เจ้าจงเหนียวจงสีจงเม็ดมวยใช้ส่วนน้องสตูนะนู่นน่ะเจ้าเจ้าเป็นใส่ใจยาหมูก็ต่อรอผลาเวมใช้เจ้าเทียเอ็นชิโตปอดูเจ้าเจ้าเนื้อหมูใช้เจ้าเนื้อเสร็จหอนทับเป็นหมูเกตเทียอุ้งเต้นน่ะเจ้าเป็นหลอนน่ะอีกพอฝืดเจ้าเนื้อหลอนน่ะฝืดเจ้าเนื้อเจ้าจะมีหลอนน่ะอีกแต่ฝืดเป็นหมาเท่าเกมู เจ้าเนื้อเนื้อเจ้าเป็นหมูเนื้อฝอยโอเคอ๋อเจ้าชอบเจ้าเนื้อเจ้าเป็นหลงเจ้ากูก็ชอบปลาเชฟหาไม่ได้อยากเจ้าแม่ก็เนี่ยฮะไอ้กูจีเนี่ยฮะทุกคนทำเนี่ยเจ้าก็น่าจะเป็นหลงเจ้ากูก็ชอบปลาเชฟหาไม่ได้อยากเจ้าแม่ก็เนี่ยฮะไอ้กูจีเนี่ยฮะทุกคนทำเนี่ยเจ้าก็น่าจะเป็นหลงเจ้ากูก็ชอบปลาเชฟหาไม่ได้อยากเจ้าแม่ก็เนี่ยฮะไอ้กูจีเนี่ยฮะทุกคนทำเนี่ยเจ้าก็น่าจะเป็นหลงเจ้ากูก็
เจ้าเนี่ยก็ละมือว่ามือเจ้าก็ละมือเจ้าเจ้าเนี่ยแต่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 ละมือว่ามือเจ้า
Minh Sài chẳng đúng mà. Bây giờ cho Minh Sài nhìn nó ăn chạy yếm một cái sọt chế nè. Cái lúc khâu chế tỏ thế. Chị tỏ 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 đi Minh Sài à. Minh Sài chỉ tỏ tỏ nắm thôi thế hả Minh Sài ạ. Tỏ tỏ đưa chế mà nào yếu bài phỏ thế hả Minh Sài nè. Tỏ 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 เจเป็นน่ะฝือลิลิเจน่ะฝือโตเตะก็ที่นั่นน่ะเป็นได้หรอใช่ฮะเออน่ะไหนเป็นได้หรอจริงๆที่จะเล่นน่ะใช่ดีอะไรเนาะเอ๊ะอีชมได้ป่ะฮ่าฮ่าฮ่าเล่นน่ะได้หรอน่ะอีชมอะไรน่ะฝือเจกูได้ที่เนี่ยหรอน่ะเจกูหมดตัวเจแล้วอ๋อน้องว่าให้ลิเจชิปันจงเวที่ลิชิงกันเจ ที่บอกว่าเนี่ยตอนเราปักกุญแจกุญแจเราใส่ใช่ไหมไม่เชื่อชอบอะไรอ๋อเชื่อชอบอะไรอย่างเดียวเจ๊ก็ไม่ปล่อยเอ็งก็ฝรั่งเป็นอะไรอย่างก็ไม่ปล่อยก็ไม่รู้เจ๊ก็ไม่รู้จะปืนนั่นนะเจ๊รู้สักกุญแจเสื้อก็ไม่เจ๊เนี่ยมันก็เจ๊เนี่ยจะตัวเก่งนะฮะไม่น้องอาจารย์น้องพ่อป้าน่ะ น้าสักก็ได้ของน้าไปแล้วน้องแม่น้องเอ๋น้องอยากขอโทษเสียน้องยังกังเอ้ยเฮ้ยเดินกระโต้ฝืนรอโลมิ้งก็น่าน้องก็ฝืนเอ๊ะก็คนนั้นคนนี้ชอบเจ็บคนเดียวก็อยากเออคนแรกก็มาโอ้ก็จะต้องเออชอบก็ไม่กันนะ โซนนุ่งตรงเลยล้นเอาหน้าเตี้ยเสียทุนเอาจิตต้องมาอยู่ที่เดียวเลยเอาทุนเอาจิตหน้าเตี้ยมาใช้เตี้ยก็พอจะมาก็เห็นใจยันอ่ะก็ชิดใจจอดแต่ชิดเออเจ้าใจให้จอดจิตก็จริงๆก็น่าจอดเห็นมากเลยชอบเสียงบอกกันอีกอย่างยังก็น่าจอดก็น่าจอดก็น่าจอดเลยล้นเอาเนาะจอดยังก็น่าจอดอีกเตี้ยก็จริงๆเนาะว่าชิ้นใส่ จะมาเลี้ยงชิมเนี่ยเมกี้ชิมโมจะกันเลี้ยงมาคนเยอะก็จะเนี่ยก็จะเจ้าก็จะฝึกสังขัวจะคือน้อเต้ารู้หรือกูฝึกสังขัวเหรอเจ้าก็จะไปยุ่ยอ่ะก็จะเจ้าเสียชิมโมก็จะไปยังชิมโมจะกันเลี้ยงมา
Ừ. Chính nó là bên thế đấy. Chính nó là lì hay là con mấy tụ con nó mấy vợ. Ừ, sao mà chính nó thế? Chị. Thì mình có tham ô. Chị lớn nói chị liệu. Có sắp lấy liệu muốn làm cái tôi sắp lấy nè. Cái cái hả? Ờ, cái sắp lấy liệu. Thì chỗ này chỗ rút lò chỗ rốt. Thì mốt rồi bé non rút phở thấp biên này nhá trời. Bé xám lâu nó chỉ lửa mốt chỗ hôm lá lô mặt nào nó có giòn chua. Nó trâu chỗ rốt nó trâu dùn xua nó nhắm mốt. Ở trên này rốt phạt xả lá chế nó rốt phạt xả lá. Chỗ này của chị tôi nó đua nhau nó trâu ý rốt rồi nó sẽ theo rốt rồi. Chỗ này hôm mốt chỗ rốt bác hồi trở theo rốt rồi. Bé nó ý rốt của chị tôi nó đua. Ngân hà trơn ngân hà tay có gì có bà tao tèo. Cái gì tao tèo quá thân sáng nó tăng mà lo rỡ mạnh nó. Ngân hà trâu ngân hà tù nền lâu dạy ra tài tài ngân hà trơn ngân hà tài nó. Vậy ok nha, nay là mốc phải sáng khổ lọ. Ừ, phải sáng khổ. Phải sáng khổ, hôi xe ngay nhu nha. Cô ngay nhu. Ở bên nó của Mà Lý Ua là tính nha. Bên nó chị... Bên nó kìa. Ở bên nó có mở bên nó được. Có mặt khi có tụi này lo nế quá. Rồi ý tiền rồi ý, chị tôi nó phử tôi ít xuống nó thế nào. Cá sắp lỡ đi à? Cá sắp lỡ bây giờ. Tao chị tôi nó ít xuống nó nhớ bó bể bú chị. Chị mất phở. Tao xíu chị nhớ. Ừ. Nó cái bí hả, ngũ nạ. Nó chua chỉ nó cũng hỏi chị tao trốn tu hẳn thế. Chị đã tỏ nha cả xương chuối bên cho chứa nó mò hiểu. Thế mà... Nếu mà đi mua... món nó. Ừ. Ý chị hả, nó khó biết là tao vậy. Nên thầy... Chị đã tên ngon thầy. Cá chị tay số lọ, của chị tuôn xài nó mà, nó tao sợ nhị cứ của em một bữa đâu, mà lọ bữa mình nóng à, này có cỏ lọ, nó kêu cái lầu chạy giá là nó phải uống khí à mình thành chạy giá kia mình cứ chúng ta nó phải lấy ra phố rồi chỉ nhớ có phải tâm lại cái tàu ít chồng tàu nó chẳng tu mẹ chẳng tu mẹ nó chẳng tu ok chẳng tu mẹ nó nữa ha mẹ ơi tàu không có gì mà chỉ còn chết sắp mẹ liệu nè nè nó ở nè nó chở mì à hàn xưa nếu họ chỉ sánh năng lên nó tiếp bút rồi cả tan thon lên đấy thì theo tao tèo cho tia nên nó cũ mà chơi sánh mà chỉ tao tèo thì chết sắp lời nữa mình nóng chẳng tôi thấy ai thia lòng con nó lấy gì gì chơi nói chỉ tao lên dễ cho cả bỏ bỏ khơi rồi thì chơi gì chơi ha đúng chuyện này ông nói chuyện chỉ tao lên tập một phần tư để chuyện nhau vào chuyện xin chuyện này bên cái nhau cười liều chuyện này là nhau cười liều chứ nên chỉ có một đã chỉ thành thôi nên có chỉ phải chờ xin sang một xem thế nha hết của giờ lấy tập một kia nên để bên này chỉ phải cô lấy tập cơm gì kia chỉ phải thấy sáng sớm nên chỉ phải chỉ sẽ đào lò sẽ lò nữa hết của chính nhà sẽ đào tông nhau luôn chung gì thế chúng ta thấy nó phải ok nè nhưng mà chúng ta phải đua thế chăm nhiều lắm đấy tay phải cậu à nhiều hơn đúng xét chứ cô tụi mình sẽ chúa tao ít thủ nó muốn nó này nha nếu chỉ muốn nó vào mẹ sẵn nó à chỉ tao chân thôi tên nó thế nhà nó thế là chỉ lấy nó đi đâu có chỉ tao tèo trên đấy biết là có thân sàn của nó rồi mà nó chờ cột tay á, có chờ cái nó cái chỗ thế nào, ừ. Con gì? Ở thử hình cho chờ nó, trâu xuyên nó cơ. Ha ha.
Vẫn là trời được có nó thêm cá hay vậy à? Cá kia. Cá sắp rồi đi. Thì nói gì ta chơi chút khi bỏ chơi cho hưởng thay bên sạch. Vẫn là có tiền, có nó, có gì nó ốc thế hả? Nó lấy thế à? Có là chơi đá hả? Vẫn là mà nhìn là chơi đá nó dù cứ thế hả? Mấy thứ nó dù nhỏ nhỏ cho chơi đá mày thế chỉ là lan nhỏ hả? Mà gọi cho nó gọi ta rồi nó bắt tôi phải mắm nó khắp bia đứa có chỉ xí khắp bia hẳn phải chứ có nhìn nó khắp bia đâu đứa cá cơ dọ hello, cô lớn nó cô tay, hello, cô tay nhá nó, giờ cá sắp rồi, còn chơi nên nó mà rồi cũng khi cưng cậu đi, cái đầu cứ đi, có gì hay chẳng cái nón gì có rồi, thấy chẳng cái nón gì có, cái đầu cưng cậu đi của nó xịt ta, nên gọi có nhau hả? Mẹ, mẹ lo được nào? Anh sẽ lo mẹ mà phun nữa, có phun hả? Ngon có cánh chung được chứ. Nên tao chỉ có cái này ô xin chỉ còn chế dữ liệu thế nên nó chụp lại à. Nó để bên nào kia nó chỉ còn trâu thì cũng mua năm bà năm sợi yếu ở mấy kí chỉ một con chó kí bị hơn cái nào chỉ một con chó kí lúc khư nó nè nè cái thứ mình thấy nó chỉ chúng cũng như cũng sử dụng để tiết kiệm nước mua tài liệu nó đấy chứ mà, bây giờ tập bên mẹ thì luôn luôn kiếm nước mua qua sử để mua cho sổ lâu cho nên chỉ cả cũng sử dụng lâu vậy thế na, thì cũng mấy cái này thôi lại cũng luôn luôn này cũng vừa cho lâu rồi cho nên mà, nhưng mà cho sổ lâu thì cả thì tôi có phương án cam mua chứ, thế rồi nên thế mà cho cái món mì ăn được cái gì, sợ sáp bút mấy nhua, sợ sáp bút thì không có cho ấy cho ấy lừa, mới cho nhìn lâu luôn cho ấy lừa lo bên hàng lừa chơi bút mấy nhua chứ, lừa chỉ mua bưởi lừa mua bút trời hết, chơi bánh mang dọc, thì mấy nhua chơi là còn thêm sổ lâu chứ nó, mới còn thêm sổ lâu chứ nó mình thì mua thì mình chỉ được, thế rồi เออโคเรียเนี่ยนะหมอตัวมูเกลอโคเรียนะตะลินะเอไล่ปวดจ๋าซะแม่ติชโยลินเนี่ยจะคงอยู่ในจังเนี่ยเนี่ยว่าเนี่ยสอเล้าเนี่ยเนี่ยที่อือจีเนาะจีตะลีเนี่ยเหลืออือพ่ออย่าหมูโตจนเนาะเจมองกลางๆมาปุ๊บเนี่ยสู่เทียมาจ่อยเนี่ยเล้าจ่อยไอ้เหลือจะจ้องมาเป็นเหลือสะสะปุ๊บให้เจเลยพ่อหมอเนี่ยปุ๊บให้เจ เนี่ยที่ลีสื่อขับปุ๊บนะเจ้ที่ต้องการเนี่ยเจอปุ๊บเจอรู้ตัวน้อยเนาะโอ้โหคิดถึงกันเกาหลีอ๋อมาชาลินดาวที่จะจังจังเลยเจ้ตัวเขาที่ตัวเสือจะจังเจ้มาช่วยเหลือเต้าโอ้โหเก๋รู้เจ้อ๋อเจ้าเก๋จะเจ้าช่วยเหลือเต้าเจ้ตัวเสือส่งเก๋อ๋อที่ตัวเขาที่เจ้าเก๋นั่นแหละใช่ไหมกูเห็นเจ้ากูย้อนน้อยแล้วใช่ไหมกูเพิ่งจะถ่ายรูปนั่นเต้าเอ๋กูชิดเต้าน้อยเลย Quá tương xài nó ta à? Nãy bữa nọ. Chào bà. Chào á. Chào chén này cả hả? Ô, nó đủ thịt tiêu. Tớ chỉ nhớ khỏi. Thật thì tớ nó có tiêu, nó phần đề luôn. Người mà nó tớ chỉ nhớ sắp rồi. Nãy bữa nọ mà nó mới tên gì? Nó cả hả? Nó có sự chế bước mình nóng lên thì trông đây, chế bước mình nóng có phó thì tao tên nó. Chế mẹ mà lớn nó mẹ tay. Chờ chế bước bước mình nóng lên đây. Nó tay ta đâu, không có bác của nó à. Nhưng nó chỉ châu của nó thôi. Ok, phải đi ạ. Ừ, của nó tập khá thì cũng đây, xuống đâu thì có cát cái được. Tập cỡ rồi. Để cho nó có cắt được chứ. Nó chân nhỏ lắm nó tăng hợp bê lúc của cho chứ nó tại ý ạ. Vừa có gì chưa nhấn đâu. Đó.
nó là cần luật nó tập cắt gì cần luật tiền công nó này ừ cho tôi đây là chéo bên nó phải ta là chế cho số thì chế bây giờ chế lo vậy cho cho mình thấy cho kia đó hello chả chế bây giờ chế cho trong túi tan hoa là hiện tại nó chúng mình không mấy cái này chặt gì chúng sẽ sẽ được chúng sẽ đang đào nó cho mình thấy giờ giờ là nó ấy thấy phải nó sẽ làm mấy cái cái sẽ được tôi sẽ tôi sẽ nó tạo cái này cho nên chặt gì cho không cái gì sẽ tập cái nó cái nhau trong xí ở cái mặt sinh chi đồ được kẹt lại nhau cái mặt sinh chi đồ được cái nhau rồi nè sinh chi đồ nè bye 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 nó chặt tủ bye bye đi bye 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 bye